מיר האלטן פרק ב', יא? יא. יא. קען אריינפרעגן. פרק א' האט ער געברענגט אז נו. אז זוהר אז מצה איז מיכלא דמהימנותא. מצה איז א מאכל וואס ס'ברענגט אמונה. יא. און ער זאגט אז על פי פשט איז דאס אויכעט אזוי. על פי פשט שטייט שוין אין חינוך אז דער גאנצער ענין פון יציאת מצרים איז צו געדענקען פועל כל הנמצאות, און וואס דארף מען האבן דווקא מצוות, וואס וואס איז נישט גענוג צו דערמאנען, ווייל אחר הפעולות נמשכים הלבבות, על פי פשט איז איז אין חינוך איז ער מסביר פארוואס דווקא מיט האט דער אייבערשטער געגעבן מצוות מעשיות אויף דעם, יא, דאס איז על פי פשט, און על פי סוד האט ער געזאגט אז די די מצה האט טאקע א כח פון ברענגען אמונה. דער מאכל פון אמונה, וואס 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 איז דאס דער דער ענין פון די אמונה וואס דער מאכל קען ברענגען? אז ס'איז נישט גענוג אז ער זאגט אז אז דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט, קען מען מיינען אז די וועלט איז א גרויסע, דער אייבערשטער איז נאך גרעסער ווי די וועלט, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט על דרך ווי א ווי א ווי מיר קענען איינער וואס ער בויט א בנין, איז פאראנען דער בנין, ס'איז פאראנען דער וואס בויט דעם בנין, און ס'איז דא א ערך צווישן זיי, ס'איז דא א נאנטקייט צווישן זיי, אדרבה, דווקא דורך די נאנטקייט קען עס זיין. און אויף דעם זאגט ער אז דאס איז דער עיקר, דער עיקר, ער ברענגט אראפעט אז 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 מ'זאגט דער אמת איז זאגט ער אז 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 די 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 אמונה וואס איז נתייחדה לישראל איז אז די גאנצע וועלט איז בטל צום אייבערשטן. הוא יתעלה די לעצטע ווערטער פון די פון פרק א', אבל הוא יתעלה מרומם ונשגב מזה הודיענו האמת כי הוויה אחד ואין שום ואין שום ואין עוד ממש כי כל העולם אין ואפס ממש ולא כגוף לנשמה לפי שמהותו ועצמותו יתברך מרומם למעלה מעלה ואפילו ואינו כמו מחיה העולמות על ידי התלבשותו בתוכם כנשמה בגוף אלא על ידי שהוא סובב כל עלמין. און אויף דעם דארף מען האבן טאקע א עקסטערע דאס צו תופס זיין. אז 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 ס'איז דא איינער וואס האט געמאכט די וועלט, דארף מען זיין א טיפש און זאגן נישט אזוי. דארף מען נישט האבן קיין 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 מצה. אבער וויסן אז אז דער וואס האט עס געמאכט איז מרומם אינגאנצן פון די וועלט און די וועלט איז לגבי לגבי דעם דער וואס האט עס געמאכט איז אלץ אלץ כאין וכאפס, און ס'איז בטל דאס וואס זאגט שמע ישראל הוויה אלוקינו הוויה אחד, אחד איז א טייטש אז ס'איז אלץ אלץ בטל צום אייבערשטן, אויף דעם דארף מען האבן דעם כח פון אמונה, און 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 דאס האט דער אייבערשטער איינגעשטעלט אין מצה, דאס איז דאס איז וואס וואס מיר לערנט אין פריערדיגן פרק. דאס גייט ער ערשט זאגן, וזהו מצוות אכילת מצה שנצטוו בני ישראל במצרים, כי מצרים הם מחוסרי המנה הנ"ל. מצרים זענען מחוסר פון די מנה, די אמונה. ולהוציא בני ישראל מזה, להביאם לאמונה האמיתית הנ"ל, היה על ידי המצה, שהיא הנקראת מיכלא דמהימנותא. ברענגען אידן צו די אמת'ע אמונה, אויף דעם האט דער אייבערשטער געגעבן די מצה, דאס איז מיכלא דמהימנותא, שבה ועל ידה יגיעו ותקבע בלבותם אמונה זו, נישט נאר זאלן אנקומען נאר ס'זאל זיין תקבע בלבותם. וענין יובן, על פי מאמר רז"ל, אין התינוק יודע לקרות אבא ואמא עד שיטעום טעם דגן. דאס איז א גמרא, א גמרא אין ברכות. נו, וואס איז דער פשט פון דעם? וואס איז, דארף וויסן פשט אין דעם. וואס איז דער לחם, דווקא טעם דגן קען עס ברענגען? און וואס? זיי רופן אבא ואמא. וואס איז אזוי די גרויסע זאגט ער אזוי, והנה, ענין קריאתו אבא ואמא, אחר טעימתו טעם דגן, אינו ידיעה והשגה אמיתית מהו אביו, שהיותו מולידו וכיוצא בהיותו חלק ממוח האב ממש. וואס איז טבעי רחמי האב על הבן, די אלע זאכן וואס איז דא אין די תכונות פון א טאטע מיט א קינד, רחמי אב על הבן, לפרנסו ולכלכלו ולהספיק כל צרכיו, כי התינוק אינו מכיר בכל זה, רק קוראהו אבא בלבד. ער רופט אים אבא, און אין דעם ווארט אבא ליגט די גאנצע, דער גאנצער קשר. ואמיתית הענין הוא למעלה מדעתו והשגתו. ועם כל זה אין לומר שלא הגיע שום הכרה בדעתו, שהרי מכירו בהכרה גמורה ולא יפנה אחר זולתו. ער וויל דווקא אים אלס טאטע. האט ער דאך א הכרה. ער האט א הכרה און ער אליין ווייסט נישט וואס ער האט. והיינו, וואס איז דער פשט? שנמשך ידיעה זו האמיתית שלמעלה מדעתו והשגתו של תינוק, ונתלבשה בצמצום בדעתו והשגתו, עד שישיג כוונת הענין כמו שהוא ממש למעלה מדעתו. ער זאגט אז דער ענין איז למעלה מדעתו, אבער בשעת ער זאגט טאטע, בשעת ער זאגט טאטע, איז ליגט אין דעם די גאנצע פנימיות. אז בעצם ווען א קינד וואקסט אויף און ער הייבט אן צו פארשטיין וואס א טאטע איז און וואס א טאטע טוט פאר א קינד, גייט ער אראפ א מדריגה, נישט ארויף. גערעכט, גערעכט, פארוואס? ווייל יעדע זאך וואס קומט פון שכל איז א בחינה וואס ס'שטייט, ווי שטייט דארטן? נו. אז אל תהיו כעבדים המשמשים שריו על מנת לקבל פרס, אלא כעבדים שלא על מנת לקבל פרס. וואס איז דער פשט? וואס איז דער פשט? פשוט איז דער פשט אז אויב ס'איז על מנת לקבל פרס איז עס שלא לשמה. אבער באמת ליגט נאך עפעס אין דעם. אויב עס איז על מנת לקבל פרס, הייסט דאס אז ער וויל נישט די זאך אליין, און די זאך אליין כאפט ער נישט, נאר וואס ער כאפט, ער כאפט א צווייטע זאך. בשעת אבער אז איינער למשל וויל א טאטע ווייל איך ווייס ער דאגה'ט פאר אים, האט ער נישט אנגעכאפט די נקודה פון א טאטע, ער האט אנגעכאפט די רווחים וואס ער האט. דאס איז על מנת לקבל פרס, האט ער נישט אנגעכאפט די ריכטיגע נקודה. בשעת אבער אז ער שרייט טאטע, און ער וויל דער טאטע צוליב א טאטע, איז אז ער זאגט טאטע ליגט אין דעם די גאנצע פנימיות, נאר ס'איז נישט קיין ענין פון שכל, ס'איז א קשר, א שטארקער קשר וואס העכער פון שכל. איך געדענק עליה השלום, איך האב געהאט א שוועסטער וואס יונגערהייט האט מען געדארפט מאכן איר א ניתוח, זי איז ארויסגעגאנגען פון ניתוח האט זי געשריגן מאמע אדער טאטע איך געדענק נישט, אוי ס'האט ממש ממש אויפגעגעסן די הארץ, פארוואס? ווייל עס איז געווען מיטן גאנצן מיט די גאנצע פנימיות, די פנימיות גיבט זיך ארויס דווקא בשעת ס'איז דאס איז דאס בשעת ס'איז נישט על פי הבנה, נישט על פי ידיעה. איז דער כח איז וועט ער ערשט מסביר זיין ווי קריגט מען דורך מצה אז א איד זאל האבן א קשר צום אייבערשטן אויף אזא אופן אז ס'זאל זיין אזוי איינס מיט דעם, און נישט ווייל ער פארשטייט, נאר אסאך העכער פון דעם, אסאך שטארקער פון דעם, איז אין גמרא שטייט אל תהיו כעבדים המשמשים שריו על מנת לקבל פרס. וואס איז דער פשט פון דעם? אויב ס'איז על מנת לקבל פרס איז ער נישט קיין אמת'ער עבד, איז צוליב חשבונות. על דרך זה איז אז איינער דינט דעם אייבערשטן צוליב געוויסע חשבונות, איז זיכער נישט קיין אמת'ע עבודה. אמת'ע עבודה איז ווייל ער וויל דינען דעם אייבערשטן. איז דער ענין איז א דאס קריגט מען דורך מצה. דורך מצה קריגט מען א קשר צום אייבערשטן אן חשבונות. דאס רופט מען מהיכא דמהימנותא, דאס הייסט אמונה. אמונה ווייס ער אליין אויך נישט מסביר זיין. דא אזעלכע סיפורים וואס מען דערציילט אז ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן געהאט מסירות נפש, ממש געשטאנען במסירות נפש, און נאכדעם האבן זיי אליין געזאגט אז זיי האבן אליין נישט געוואוסט אז זיי זענען אזוי שטארק פארבונדן מיט אידישקייט. זיי האבן אזוי געזאגט, זיי האבן אליין נישט געוואוסט. וואס איז דער פשט? ס'וועקט זיך אויפעט דורך א געוויסע סיבה וועקט זיך עס אויפעט. דאס בדרך כלל וואס ס'וועקט זיך אויף איז מיט א שלילה, מיט כנגד. און דא וועקט זיך עס אויפעט ווייל ס'ווערט א כח פון די מצה, קומט אריין דער כח. מצה ברענגט דעם כח. יא. דאס זענען מיר זעהן. לאמיר זאגן נאכאמאל, אנהייבן פון נאכאמאל פון התחלת הענין. הענין יובן, על פי מאמר רז"ל אין התינוק יודע לקרות אבא ואמא עד שיטעום טעם דגן. והנה ענין קריאת אבא ואמא אחר טעימתו טעם דגן אינו ידיעה והשגה אמיתית מהו אביו שהיותו מולידו וכיוצא בהיותו חלק ממוח האב ממש ושטבעו רחמי אב על הבן לפרנסו ולכלכלו ולהספיק כל צרכיו כי התינוק אינו מכיר בכל זה רק קוראו אבא בלבד ואמיתית הענין הוא למעלה מדעתו והשגתו ועם כל זה אין לומר שלא הגיע שום הכרה בדעתו ונכירו בהכרה גמורה ולא יפנה אחר זולתו והיינו שנמשך ידיעה זו האמיתית שלמעלה מדעתו והשגתו של תינוק ונתלבשה בצמצום בדעתו והשגתו עד שישיג כוונת העניין כמו שהוא ממש למעלה מדעתו שהרי בקריאה זו שקורא אבא יש בהעלם כל עניין האמיתי איך שהוא אביו רק שהושפל בדעתו כפי כוחות העת אבער ער גיט א געשריי טאטע ליגט די גאנצע פנימיות ליגט דארטן והרי זה כמו הלומד הלכה עם התינוק שמעלים העמקות שיש בו ואומר לו קיצור ופסק ההלכה וגם זה על ידי משל מדברים תחתונים כדי שישיגנו התינוק במוחו והשגתו ועם כל זה הרי הוא משכיל פסק ההלכה שהוא תכלית אמיתית העניין המוסכם על ידי העמקות ולקיחה על ידי דבר אחר שמו לקיחה כידוע הלשון אין הלכה לקיחה על ידי דבר אחר לגבי ד' מינים דאכט זיך דאס הייסט אז אבער צוליב דבר אחר האט ער גענומען א מליצה וואס ער ניצט דא דעם לקיחה על ידי דבר אחר. ביי אתרוג זאגט עס די גמרא. אה? ביי אתרוג זאגט די גמרא ביי לולב. אז וואס? א לקיחה על ידי דבר אחר. לקיחה, יא. הרי זה כמו הלומד הלכה עם התינוק שמעלים העמקות שיש בו, ואומר לו קיצור ופסק ההלכה, וגם זה על ידי משל מדברים תחתונים, כדי שישיגנו התינוק במוחו והשגתו, ועם כל זה הרי הוא משכיל פסק ההלכה, שהוא תכלית האמיתית העניין המוסכם על ידי העמקות, ולקיחה על ידי דבר אחר שמו לקיחה כידוע. דאס ער נעמט עס דורך א צווייטע זאך, דורך א שכל, אבער ער האט עס גענומען. וכן הוא קריאת אבא ואמא שהתינוק קורא על ידי טעם דגן כנ"ל, ובלא הדגן לא היה יודע מזה לגמרי. ועל ידי הדגן נמשך לו ידיעה זו שהיא באמת מגדלות הדעת. די ידיעה פון אבא דאס מגדלות הדעת, אלא שהושפלה בקטנות הדעת. ס'האט זיך אראפגעטראגן אין קטנות הדעת, כנ"ל. והכח הזה בדגן, וואנעט קומט דער כח אין דגן? הוא לפי ששורשו מהחכמה, כידוע מהאריז"ל על ענין הברכה המוציא לחם, אז דווקא אז לחם האט אין זיך א כח אז דער שורש איז פון חכמה, אלא שנשפל בגשמיות, ולזאת יש בו הכח להביא המשכת החכמה מבחינת מוחין דקטנות של התינוק כנ"ל, ועל דרך זה הוא ענין המצה מאין מינו דגן דווקא, שהיא מצוות הוויה, והיא על ידי זה המשכת דעת אלוקי בנפשות בני ישראל להתלבש בהם כפי יכולתם כעת בבחינה שלמטה מהדעת, איז ער נעמט דאס למטה מהדעת, אבער דער שורש איז פון למעלה מהדעת, והוא שיקראו לאביהם שבשמים כמו שאומרים כי אתה אבינו, ורוצה לומר שתקבע בלבותם האמונה הנ"ל במהותו ועצמותו יתברך, איך שהוא מרומם למעלה מעלה מכפי מה שנראה לעין בלבד. איז וואס זעט ער בעין? אז ס'איז דא איינער וואס האט באשאפן די וועלט, אבער אסאך טיפער, אסאך אסאך שטארקער, דא ווייס ער נאר די תוצאה, דא איז ער כביכול ער ווערט מדובק אין מהותו ועצמותו, איך שהוא מרומם למעלה מכפי הנראה לעין בלבד, ממה שמחיות העולמות, וחיות המלובש וחיות המלובש בהם כנשמה בגוף. דאס מיטן שכל פארשטייט עס על דרך ווי א נשמה בגוף. לפי דאס איז אסאך העכער דארטן, פארוואס? לפי שבאמת עיקר מה שמחיה אותם הוא על ידי היותו סובב עליהם. איז א חיות, די חיות פון א בגשמיות פון דעם גוף איז א חיות מצומצם לויט דעם גוף, מה שאין כן דאס וואס דאס איז די נשמה לגוף, אבער דער עיקר וואס וואס דאס דער ענין פון סובב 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 הייסט אז דאס איז העכער פון התלבשות, היותו סובב עליהם און ס'נתבאר לעיל, ולזאת כל העולם בטל ממציאות וכלא ממש חשיבות, איז אויב עס אויב עס איז א אור מצומצם איז ריכטיג אז ער איז דער מקור און דאס די און די וועלט איז א תוצאה, אבער דער מקור מיט די תוצאה איז נישט איז נישט קיין אופן פון ריחוק לגמרי, אדרבה ער איז דער מקור. לאמיר זאגן א רבי מיט א תלמיד, איז דער רבי איז בערך פון דעם תלמיד, וואס געשענט אבער אז מ'האט נישט קיין רבי אין חדר וואס מ'דארף, און מ'ברענגט א רבי וואס ער איז א מחדש חידושים, איז ער זיך מצמצם, זיך מצמצם צו קענען זאגן א שיעור פאר די קינדער אויכעט, אבער דאס איז שוין א צמצום. איז על דרך זה דער אייבישטער, אין התינוק יודע, דאס וואס דער אייבישטער איז מחיה די וועלט, איז דאס בדרך סובב, בדרך מקיף, און דאס קען מען קריגן, די הכרה קריגט מען דורך מצה. באמת עיקר מה שמחיה אותם, על ידי היותו סובב עליהם, מה שנתבאר לעיל, ולזאת כל העולם בטל במציאות, וכלא ממש חשיבה, ואינו אפילו כבחינת הוד ודבר טפל. דו ווייסט אז ס'שטייט דאך אין זוהר שטייט אז מצה איז מיכלא דמהימנותא. מסתם פון א געוויסע מעשה איז דא א זעט מען וואס הייסט אמונה. די מעשה איז אז אזא מעשה איז דא אז איך געדענק נישט וואסערע א שטאט ס'איז געווען, איז געווען דארטן א איד וואס איז געקומען זאגן דעם שליח, דער שליח, וואס איז געווען א שליח אין יענע שטאט, דער אמת'ער שליח, ער קומט זאגן דעם שליח אז ביי זיין קינד האט מען געפונען, איז ער געווען נישט געזונט דער קינד, און מען האט געפונען עפעס אין מח, אין קאפ איז עפעס דא א פראבלעם. און דערפאר דער קינד עפעס איז געווען, מ'האט געזען אז עס איז נישט בסדר, איז דער שליח האט געזאגט אז ער זאל דעם אידן אז ער זאל פארן צום רעבן און דערמאנען דעם קינד. דעמאלט איז געווען צייטן וואס מ'האט געקענט ביי די דאלארן, כ'ווייס נישט וואס א צייט דאס איז געווען, דאס איז געווען ביי די דאלארן צו ס'איז געווען נאך פריער, על כל פנים איז ער געפארן צום רעבן און דער רבי האט אים, דאקטוירים האבן געזאגט דארף מאכן א ניתוח, און ער האט געזאגט, און דער דאקטער, דער רבי האט געזאגט אז מ'זאל נישט מאכן קיין ניתוח. איז ער געווען ביי אייך אין אמעריקע, איך געדענק נישט וואסערע שטאט, איז ער געפארן, שוין, נו, אבער ער איז געווען א פשוט'ער, ער איז נישט געווען קיין, ער איז געפארן צום רעבן ווייל דער שליח האט אים געזאגט אז ס'איז ברענגען א רפואה, אבער דא האט זיך אוועקגעשטעלט א סתירה פון דעם דאקטער מיט דעם רעבן, איז האט ער נישט געקענט עומד זיין אין בתוקף, און מ'האט געמאכט א ניתוח, און מ'האט געזען אז ס'איז עפעס א פראבלעם, און מ'האט פארמאכט צוריק די קאפ, און דער קינד איז געווען נישט געזונט, די קינד איז געווארן, פון דעם ניתוח אליין איז ער געווארן עפעס א פראבלעם. איז ער געקומען צום שליח און געקלאגט, זאגט אים דער שליח האסט נישט קיין ברירה, דארפסט פארן נאכאמאל צום רעבן. איז ער געפארן נאכאמאל, איז ער געקומען פסח, אינמיטן פסח איז ער געקומען צו פארן צום רעבן, און ווער ס'ווייסט איז פסח איז דא שביעי של פסח איז דער רבי פארברענגען, ווייסט, אחרון של משיח סעודה, איר ווייסט פון דעם? אה, דו ווייסט, יא? איז ער צוגעגאנגען אינמיטן פארברענגען און דערמאנט די מעשה וואס איז געשען, האט דער רבי גענומען א שטיקל מצה און אים געזאגט אז ס'שטייט אז מצה איז מיכלא דאסוותא, מצה איז א מאכל פון רפואה, זאל ער נעמען א שטיקל מצה און געבן דעם קינד. און נאכדעם האט דער רבי גענומען נאך א שטיקל מצה און האט אים געזאגט, די שטיקל מצה איז פאר דיר, מיכלא דמהימנותא, זאלסט האבן מער אמונה. דער רבי זאגט נישט מאכן קיין ניתוח, שפעטער האבן זיי געזען אז דער רבי איז געווען גערעכט. דאס איז געווען דער, אבער ער האט געדארפט עס קומען, דורך אמונה האט עס געדארפט קומען. דאס איז דאס, אמונה איז א. און שוין געהאט אמונה. איז נישט קיין אמונה. יא. איז מצה האט אט דעם כח. דו ווייסט אז דער רבי האט דער ענין פון מבצע מצה וואס דער רבי פלעגט טיילן, דאס איז געווען דער, כ'קלער אז דאס איז געווען דער ערשטער מבצע, אזוי קלער איך. דער מושג, איך געדענק איך בין נאך נאך געווען א קינד, ממש א, איז אין די די ירושלים אין די בעקעריס פון מצה פלעגט ליגן א פושקע, און מ'האט געבעטן אריינצולייגן מענטשן, כ'ווייס, יעדער איינער זאל אריינלייגן, איך ווייס, א מצה, צו א שטיקל, שטיקלעך מצה, אבער, יא, ווייל מ'האט געדארפט, מ'האט געוואלט אויף צו טיילן אידן, יא. גאר א אלטע, גאר א אלטע זאך. איז דאס די נקודה וואס ס'ברענגט אמונה, און די נקודה פון אמונה איז ווי ער זאגט דא, אז ס'איז נישט קיין, נישט ווי דער שכל פארשטייט דאס. אויב וועט דער שכל פארשטייט, איז די וועלט א מציאות, און ער האט געמאכט די מציאות. אבער מ'דארף דאך אז כל העולם בטל במציאות וכלא חשיבה. יא. וועגן דעם זאגט ער, והנה באמת כל ישראל המאמינים בני מאמינים באמונת אומן אמונה קבועה ויסוד בל תמוט חס ושלום עד שיוכל למסור נפשו על קדושת השם יתברך. מכל מקום הרי אין משיג הענין מהו מהותו יתברך. דאס איז די דוגמא פון וואס איז נישטא קיין השגה. ער ברענגט א דוגמא אז וואלט עס געווען בדרך השגה וואלט ער געדארפט משיג זיין מהו מהותו יתברך וביטול העולם במציאות ממש כזיו השמש בשמש. שאין הזיו נראה כלל, וכאן דארטן וואס זאגט מען ס'איז אזוי ווי זיו השמש בשמש, דארטן איז דער זיו נראה ווי ער איז אין שמש, אבער כאן רואה העולם מחמת שאינו רואה מחמת החיות שבו, מהות החיות שבו, אלא שמצייר ידיעה זו בדעתו שהעולם בטל, ואילו היה רואה את החיות, לא היה רואה את גשמיות העולם, מה שכתוב בליקוטי מוהר"ן בחלק ב' פרק ג', דאס איז שער היחוד והאמונה, אויב ער וואלט געזען באמת די אמת'ן כח וואלט די גשמיות נישט, ער וואלט עס כאילו נישט געזען, ס'פארנעמט נישט קיין פלאץ ביי אים. ואין לידיעה זו, דאס וואס ער ווייסט פון דעם, האט עס נישט קיין ערך, ואין לידיעה זו ערך אם כמו שהוא בעצם. והרי זה כמשל קריאת אבא שהתינוק קורא לגבי עצמיות ביאור הענין איך שהוא ואיך שהגדול מבינו. בשעת ער זאגט טאטע, ליגט אין דעם די גאנצע פנימיות, אבער ער ווייסט וואס ער זאגט? ער ווייסט נישט וואס ער זאגט, דאס איז וואס ער איז מסביר, ס'איז למעלה מהדעת וואס איז ארויפגעקומען די צמצום ביי די מענטשן. והרי זה כמשל קריאת אבא שהתינוק קורא לגבי עצמיות ביאור הענין איך שהוא ואיך שהגדול מבינו, והיינו שהושפל מבחינת דעתו יתברך העצמיות שיודע את עצמו ובידיעה זו יודע את כל הנבראים. עס איז דער עילוי דאס דאס וואס דער אייבישטער שטייט אז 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 דער אייבישטער ווייס אלץ, אבער דער אייבישטער איז דאך בלי בלי גבול, און די אלע נבראים זענען מוגבל, דורך דער ענין וואס דער אייבישטער ווייס פון די נבראים איז דאך לכאורה א הגבלה ביים אייבערשטן. אויף דעם זאגט ער דאס וואס שטייט אין אנדערע פלעצער אויכעט, אז די ידיעה איז ער ווייס זיך ווי ער איז א מקור צו די נבראים, די ידיעה איז אין זיך כביכול, ער ווייס אין זיך ווי ער איז א מקור צו די נבראים. ס'איז על דרך ווי א מלמד קען זיין כח פון זיין א מלמד, אז ער האט זיין כח צו זיין א מלמד אפילו פאר אפילו פאר פשוט'ע תלמידים קען ער אויכעט אריינגעבן דעם שכל, אבער די ידיעה איז נישט אין דעם, די ידיעה איז אין דעם אין דעם אין דעם משפיע. דאס איז וואס ער זאגט. ואילו היה רואה את החיות לא היה רואה את גשמיות העולם. ואין לידיעה זו ערך אם כמו שהוא בעצם, והרי זה כמשל קריאת אבא שהתינוק קורא לגבי עצמיות ביאור הענין איך שהוא ואיך שהגדול מבינו. והיינו, וואס איז דער פשט? שהושפל מבחינת דעתו יתברך העצמיות שיודע את עצמו, ובידיעה זו יודע את כל הנבראים וחיותם. דער סדר איז אזוי זאגט דער רמב"ם. דער רמב"ם רעדט וועגן דעם, אז זאגן אז דער אייבישטער ווייסט נישט פון די בריאה קען מען נישט זאגן, אבער אויב ער ווייסט יא איז דאך עס לכאורה א השפלה. איז דער רמב"ם רעדט וועגן דעם און דער רמב"ם זאגט בידיעת עצמו יודע כל הנבראים, ער ווייסט זיך ווי ער איז א מקור צו די נבראים, אבער די ידיעה איז ידיעת עצמו, ובידיעה זו יודע את כל הנבראים וחיותם, על ידי ידיעה זו והם בטלים בידיעה זו כזיו השמש בשמש. איז הנה ידיעה זו נצטמצמה ונתלבשה בלבושים והעלמים עד שתהא משגת בדעת האדם שיודע כל הענין האמיתי הלז, אז ס'זאל ארויפקומען אזוי שטארק אין די דעת פון אדם וואס ער קען עס פארשטיין, אלא שאינו יכול לתפוס עצמיות הדבר כמו שהוא בדעתו יתברך, רק תמצית הענין בקיצור היותו יחיד ומיוחד ושכולא קמיה כלא חשיב. ער זאגט דא אזוי, פאראנען אמאל, מ'קען עס זען במוחש, ער פארשטייט די גאנצע סוגיא. פאראן אמאל וואס ער פארשטייט נישט די גאנצע סוגיא, ער פארשטייט די מסקנא פון די סוגיא. אין די מסקנא ליגט די גאנצע שקלא וטריא, אבער די וואס ער קען תופס זיין איז די מסקנא. מ'זעט במוחש אז קומסט מסביר זיין א יונגער בחור, מסביר זיין א סברה פון א סוגיא, פארשטייט ער נישט, אבער דו זאגסט אים וואס איז די מסקנא, פארשטייט ער. איצטער, בשעת ער הערט די מסקנא, ליגט אין די מסקנא, ליגט די הבנה פון די סוגיא אויכעט. ער לערנט מיט אים די סוגיא, נישט ער זאגט אים נאר דעם פסק הלכה, ער לערנט מיט אים און ער כאפט נישט פונקט דעם עומק פון די סברה, און ער זאגט אים נאר וואס ס'קומט ארויס די מסקנא, דער פסק. איז אין דעם פסק ליגט באמת דער גאנצער עומק. אבער ער איז נישט מסוגל צו פארשטיין דעם עומק מצד עצמו, ער איז מסוגל צו פארשטיין דעם עומק ווי ער קומט אראפעט אין בפועל ממש. יעמאלט דורכן בפועל ממש האט ער עפעס א תפיסה אין דעם מקור. על דרך זה זאגט ער איז א איד אז ער עסט מצה. א איד אז ער עסט מצה איז פארשטיין דעם גאנצן כביכול דעם גאנצן עומק פון דעם וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט איז ער נישט שייך. ס'דא א כלל אילו ידעתי והייתי, איך קען נישט זיין קיין אמת'ע ידיעה אין א זאך וואס איך בין דאס נישט. קען דעם כלל פון קדמונים, אילו ידעתי, ווען איך וואלט געוואוסט פון אייבערשטן אינגאנצן, הייתי, וואלט איך אליין געווען, כביכול, ס'איז נישט שייך אז אן אמת'ע ידיעה, א ידיעה שלימה, אויב ער איז נישט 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 אזוי, אילו ידעתי והייתי, איז במילא קיין אמת'ע ידיעה נישטא, אבער אין די ידיעה וואס ער ווייסט, ליגט אין דעם דער גאנצער עומק. דאס איז מצה, מצה ליגט אז ער עסט מצה, וויבאלד אז ס'איז על דרך ווי דער תינוק זאגט אבא, בשעת ער עסט די לחם, גיט ער א געשריי טאטע, ליגט אין דעם דער גאנצער קשר פון דעם זון מיטן טאטן. כביכול אז א איד זאגט דעם אייבערשטן טאטע, דעם אבינו שבשמים דורך מצה, ליגט אין דעם דער גאנצער עומק. נישט בהתגלות ווייל עס איז העכער פון זיין שכל, אבער ס'איז די תקיפות, דער תוקף האט ער פון דעם מקור. דאס איז וואס ער זאגט דא. איר ווייסט אז אז דאס וואס אידן גייען אויף מסירות נפש שטייט אין תניא איז אויכעט אזוי. דער קשר וואס א איד האט מיטן אייבערשטן וואס ער גייט אויף מסירות נפש, איז דער קשר אז אזא קשר איז בלתי רגיל. דו ווייסט אז ס'איז דא א מעשה, א מורא'דיגע מעשה, קען זיך נישט דערמאנען ווער דארטן געווען, געווען א מעשה אז ס'איז געווען איינער איינער וואס האט דער קיסר האט אים געהייסן דער קיסר האט אים געהייסן קושן די דעם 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 צלם, האט ער געזאגט האט ער געזאגט אז ער קושט נישט, האט ער אויפגעהויבן דעם שווערד, נו אפשר איינער דערמאנט זיך די מעשה, אויפגעהויבן דעם חרב, און און האט דער איד איינגעבויגן די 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 קאפ, און געווען מוכן צו, איז געווען דער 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 קיסר איז זייער זייער געווארן מבולבל, איז שפעטער, וואס איז געווען שפעטער, איז געווען איינער פון די צדיקים האט געזאגט אז דער איד וועט ווערן אדער משוגע אדער נישט מוציא שנתו זיין. וכך הוה, איינע פון די ביידע זאכן איז נתקיים געווארן. איך האב געהערט פון רבי שלמה חיים'ען דאכט זיך. וואס איז געווען די, אז די מעשה איז געקומען צו חסידים, האט מען עס מסביר געווען. אז מיט דעם וואס האט געהאט מסירות נפש, מיט דעם וואס האט געהאט מסירות נפש, האט אים געהייסן קושן דעם צלם, און ער איז געווען מוכן צו, האט ער געהאט מסירות נפש, איז געווען א שטארקע התגלות פון די עצם הנשמה, און אזוי ווי דער איד איז געווען א איש פשוט ביותר, געווען זייער א פשוט'ער, האט ער נישט געהאט קיין כלים צו מקבל זיין אזעלכע אורות, במילא איז האט געפלאצט, איז געווען א א קיינער פון אייך האט נישט געהערט די מעשה? ער האט שוין געהערט. דאכט זיך כ'האב עס געהערט פון רבי שלמה חיים, אזוי דאכט זיך. יא. איז דאס וואס ער זאגט, ער זאגט אז דער מצה גיט דעם כח, איז מצה גיט דעם זעלבן כח ווי א איד וואס איז קשור צום אייבערשטן למעלה מן הדעת. דאס דער קשר. בקריאת התינוק אבא ואמא, וזה הגיע להם על ידי המצה, לכן המצה לחם עוני, ביז אוואו איז מען צוגעקומען? אה? יא, איר האט עס? יא, יא. המצה לחם עוני, שלהספיק להחמיץ, כי החומץ מורה על בחינת היש, שהוא נתפח ונגדל. היינו בחינת בינה, און דאס איז השגת הדבר, לאורך ורוחב, ובחינת יש. מה שאין כן בחינת החכמה, דאס איז כח מה ביטול בתכלית. כי כולא קמיה כלא חשיבא. ונשפלה ידיעה זו למטה מהשגה, די ידיעה פון דעם וואס ער ווייסט פון אייבערשטן איז ארויפגעקומען למטה מהשגה, אבער דאס איז די ידיעה אמיתית, ועל כן אינו נגבה ונתפח, מצה הייבט זיך נישט אויף ער האט נישט די ישות. וזהו סוד ורעה אמונה. וואס איז ורעה אמונה? ורעה איז לשון עסן, אז א רועה גיט עסן. דאס געבן, דאס פאשען די אמונה, דתפרנס את האמונה על ידי אכילת מצה מיכלא דמהימנותא. דאס מצה ברענגט אמונה. על דרך הקבלה, זהו סוד שהמצה היא מוחין דקטנות דאבא, שנמשכים לנוקבא, ווייל אבא איז דאך דאס איז חכמה, נמשכים לנוקבא, דאס מיינט אז ס'קומט צו אידן, דאס איז דער פשט. יא. ער ברענגט דארט לשונות פון קבלה אין סוגריים. פירוש, וואס איז דער פשט שמוח שבחינת מוחין דגדלות דאבא הוא ענין גילוי עצמיות חכמתו יתברך, די מוחין דאס איז פון עצמיות חכמתו, אלא כשנצטמ אבל כשנצטמצמו בבחינת לבושים המעלימים בחילוף דשם אלוקים המעלים לפי השגת מעלת הניצולים בנבראים נקרא קטנות. בשעת ס'קומט אראפעט אין א אופן וואס איז קומט אראפעט לויט די נבראים יעמאלט איז עס קטנות. והנה מצה ברענגט גדלות? אה? מצה ברענגט גדלות? וואס געשעט מיט די מצה? רעד אביסל העכער. מצה ברענגט א גדלות המוחין? מצה ברענגט אז די גדלות המוחין קומט אראפעט אין קטנות. דער ענין אליין איז אין גדלות, אבער ווי ער נעמט דאס, נעמט ער עס אן פארשטאנד, נעמט ער עס אויף א אופן פון קטנות. סאו וואס ווערט נתוסף על ידי מצה מער ווי ישראל מאמינים בני מאמינים? די אמונה. בפשטות איז עס נאר מגלה וואס ס'ליגט ביי א אידן, דאס איז בפשטות. ישראל מאמינים בני מאמינים, אבער ווען ווערט עס נתגלה? אין תניא שטייט אז ס'ווערט נתגלה בעיקר ווען ס'איז דא א התנגדות, א שלילי, א שלילי. א סתירה. דערפאר איז ווען זעט מען דעם כח פון די אמונה פון א אידן, דווקא בשעת נוטה צו יא. אז מ'האט פריער דערמאנט אז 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 געדארפט ער איז געווארן משוגע אדער אדער פארוואס ווייל ס'ווערט א געוואלדיגע התגלות יעמאלט. דאס איז נארמאל מצד די מצד דעם סתירה, דא ווערט עס נתגלה מצד דעם כח פון מצה קומט עס אראפ. און ווען ס'קומט די סתירה קען א מענטש נישט מסביר זיין וואס וואס איז נתגלה געווארן, ער קען נישט מסביר זיין. איז ביי די מצה. דא איז עס ארויסגיין, די חילוק איז אזוי, אז ס'קומט די סתירה איז עס געווארן מוחש'דיג, קען ער עס נישט מסביר זיין, בשעת ער עסט מצה איז אין מוחש נאך גארנישט ארויסגעקומען, ס'איז ארויסגעקומען אין נפש, ס'איז ארויסגעקומען אין די ענערגיע פון דעם נפש, ס'איז נישט ארויסגעקומען אין א ענינים פון גוף. איז ביז מרגיש, נאך מצה איז מען מרגיש עפעס אדער? בפועל ממש איז עס העכער פון הרגשה, אבער ס'גיט זיך ארויסעט בפועל ממש אין פארשידענע זאכן. ס'איז אזוי, מרגיש זיין ווי די מצה ברענגט אמונה, דארף מען זיין א רוחניות, כולו רוחניות. איך וויל אייך פרעגן אזוי, איר נעמט אמאל א פיל, א נו, מעדיצין, יא. מעדיצין. די מעדיצין פילט איר בשעת, איר פילט עפעס בשעת איר נעמט די מעדיצין, הא? ניין. ניין? אבער דורך דעם מעדיצין ווערט מען געזונט. ווי איז ער געווארן געזונט אז מען פילט נישט גארנישט, אז עס קוקט אויס אזוי פשוטע וואסער? על כרחך אז אין די מעדיצין ליגט עפעס. אבער פילן פילט ער נאר אין די תוצאות פון דעם. על דרך זה איז מצה. די מעדיצין פון מצה. ס'דא ס'דא אזא סיפור, אוי, כ'מוז זיך דערמאנען. אה, ס'דא א סיפור מיט פילן. א שיינע מעשה. איינער איז געגאנגען, איך קען זיך נישט דערמאנען אז ווער ס'איז געווען. ווער ס'איז געווען. ער איז געגאנגען לייגן מיט אידן תפילין. ער האט געלייגט, ער האט געלייגט תפילין מיט איינעם, און ער האט האט מציע געווען איינעם צו לייגן תפילין, האט ער געזאגט אז ער גלייבט נישט. זאגט אים דער דער חסיד וואס ער גייט לייגן תפילין, איך האב איך האב א איך האב א איך האב א מעדיצין וואס ס'ברענגט ברענגט ברענגט אמונה. און ער הייסט אים, בשעת מען לייגט די מעדיצין, פריער האט ער נישט געוואוסט אפילו ווי אזוי מען לייגט תפילין, יענער, בשעת מען נעמט א, בשעת מען לייגט א מעדיצין גיבט מען א איינשפריץ, נו ווי הייסט עס ביי אייך? איינשפריץ, א זריקה. זריקה, גיבט נאר, גיבט נאר, האט ער אים געהייסן ארויסנעמען די האנט, און ער זאגט אז איך וויל דיר געבן א איינשפריץ אויף אמונה. און ער לייגט אים תפילין, איז געשטאנען דארטן איינער א ליטוויק, זאגט ער וואס פארדרייסטו אים די קאפ, וואס זאגסטו אים, וואס זאגסטו אים אז די תפילין איז א מעדיצין, וואס וואס טוסטו, ער האט אים אנגעשריגן, האט ער געזאגט וואס זאל איך טון ס'שטייט אזוי, ס'שטייט אז תפילין, אין שולחן ערוך שטייט אז איז חייב בהנחת תפילין, א ליטוואק. און ער פירט אויס ועל ידי זה יזכור הבורא. אזוי שטייט, דער מעדיצין שטייט אין שולחן ערוך. ועל ידי זה יזכור הבורא. דאס איז דער פשט. ס'דא, איר ווייסט אז אין תניא איז ער דאך מסביר אז דער ענין פון דביקות אין צדיקים, דער ענין פון דביקות אין נו, ווי איז דער לשון? לשון פון אמונת חכמים, נו, אז אמונת חכמים ברענגט אמונה אין אייבערשטן, יא, איז זעט מען במוחש, אז אזוי זעט במוחש אז ככל וואס מ'איז מער האט אמונת צדיקים האט מען מער אמונה אין אייבערשטן, איז אויך דער זעלבער יסוד, ווייל וויבאלד ער האט אמונת צדיקים איז באקומט ער א קשר מיט א העכערע זאך פון שכל, דער צדיק איז העכער פון אים, איז במילא אז ער האט א קשר פון א העכערע זאך, איז דאס איז מגלה דעם קשר האמיתי וואס א איד האט מיטן אייבערשטן, דאס איז למעלה מן השכל. ס'הייסט אויב איינער וויל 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 נעמען די אמונה על פי שכל, גייט ער אראפ פון דעם גאנצן ענין פון אמונה, ס'איז דא ס'איז דא אזא זאך נעמען זיין א ערליכער איד מיט שכל, אבער ס'איז נישט דער כח פון אמונה. דער כח פון אמונה איז א כח פנימי ביותר, דאס האט ער נישט. יא. דאס ברענגט די מצה, דער דער כח ברענגט די מצה. וזהו סוד וראה אמונה שתפרנס אמונה על אכילת מצה מיכא דמהימנותא, יא, על דרך הקבלה, זהו סוד שהמצה היא מוחין דקטנות דאבא שנמשכים לנוקבא, פירוש שבחינת מוחין דגדלות דאבא הוא ענין גילוי עצמות חכמתו יתברך. אויב עס איז אויב עס איז גדלות דאבא איז דאס ממש התגלות, אבל כשנצטמצם מה בבחינת לבושים המעלימים בחילוף דשם אלוקים המעלים כפי השגת מעלת הניצנים ונבראים נקרא קטנות, ס'איז וואס רופט מען קטנות? קטנות רופט מען בשעת די גאנצע גדלות גייט אריין אין קטנות. דורך די קטנות נעמסטו די העכסטע זאכן. די גמרא וואס ער ברענגט אראפ די אין התינוק יודע לקרוא אבא ואמא עד שיתן טעם דגן, איז יענע דגן שטייט ערגעץ אז דאס איז נאר מצה? וואס? יענע דגן פון די גמרא שטייט ערגעץ אז ס'איז נאר מצה? ניין, דארט מיינט מען אבא גשמי. גוט, אבער ער נוצט דאך דאס אלס א משל אז ס'קומט פון חכמה. נישט נאר א משל, ס'איז דער זעלבער סוד. וויבאלד אז דאס איז אויכעט דווקא טעם דגן. דער דגן דער גשמי ברענגט א ידיעה אין אבא גשמי, און דער דגן הרוחני וואס דאס איז מצה ברענגט א קשר צו דעם אבא רוחני. דער דגן האט נישט קיין ישות, דער דגן איז דווקא. און אויך דער דגן איז נאר פסח, נאר פסח מצה. אה, דאס איז ריכטיג אז ס'איז נאר פסח, דאס איז ריכטיג. אויף די סיפור, איך האב געהערט פון די רב אמאל, דער רב ברענגט א ראיה פון די סיפור פון די פאריגע סיפור, פון די געבן די מצה פאר די קינד און פאר די טאטע, אז אפילו אחרון של פסח איז נאך אלץ. יא, מען זעט פון די מעשה זעט מען אז אפילו אז אז עס איז דאך דא א דעה וואס האלט אזוי אז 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 הגם אז שבעת ימים תאכל מצות איז ווער האלט אזוי? איך דענק שוין נישט ווער ס'האלט אזוי אז ס'איז נישטא קיין חיוב נאר די ערשטע נאכט אבער אז איינער עסט מצה די אנדערע טעג איז ער מקיים א מצוה. א גאון, ווילנער גאון. איז על פי סוד איז עס אזוי. אבער ווען האט די קינד געגעסן די מצה? אה? ווען האט די קינד געגעסן די מצה? שוין נאך פסח. שוין נאך פסח איז א ראיה אויף נאך פסח אויך. אה, אדער איז סתם א רבי'שע מעשה, איך ווייס נישט. וואס? מצה, מצה, שטייט דאך אז אידן האבן געגעסן שיורי מצה, אזוי שטייט. שטייט אז אידן האבן געגעסן שיורי מצה ביז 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 ס'איז געקומען דער מן, איך ווייס שטייט אין חזל. יא יא יא. ווייזט אויס אז ברוחניות איז אויך דא אזא ענין אז ס'בלייבט איבער שיורי מצה. דער ענין פון מצה, טיילן אידן מצה, דאס איז געווען פאר, דאס איז געווען פון די ערשטע, ערשטע, אפשר דער ערשטער מבצע ממש. אסאך פאר די, פאר די מבצעים, דאס געדענק איך זיכער. געווען אסאך, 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 אסאך פריער. איך געדענק אז ס'פלעגט זיין אין די, אין די, אין די, אין די בעקערי פון די מצות פלעגט ליגן א פושקע אז מ'זאל אריינלייגן דארטן מצה כדי צו טיילן פאר אידן, יא. אסאך יארן, אסאך יארן פריער. דער ענין פון מצה איז, נו. יא. לאמיר נאר אננעמען לכל הפחות נאר די ערשטע שורה. והנה, כמו שנצטוו על אכילת מצה בצאתם ממצרים בפועל ממש, כך גם כן נצטוו על אכילת מצה לדורות, כדכתיב בערב תאכלו מצות, הכתוב קראו חובה, כי באמת צריך להיות בחינת יציאת מצרים ברוחניות גם עתה. כי הנה בישראל יש ב' נפשות, נפש הבהמית הנמשכת מקליפת נוגה ששם שורש הע"נ וזכאה אלקא דאלקיא, בחינת נפש יש ונפש בחינת יש, ונפש אלוקית היא חלק אלוקה ממעל, ובעודה למעלה היא למעלה גם מן המלאכים, הגם שהם בחינת ביטול, צבא השמים לך משתחווים, מכל מקום אין להם השגה במהות ועצמות האלוקות, יא. איז וואס? קומען זיי בביטול? איז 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 דאס איז מלאכים, אבער נשמות ישראל זאגט ער, איז זיי זענען קענען משיג זיין אלוקות ממש, און און דער כח זאל נתגלה ווערן דער כח פון א אידן, איז דאס דאס בזכות די מצה. איז א גוי וועט עסן מצה וועט אים עס נישט ברענגען די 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 דער גאנצער ענין. יא. קען איך מער נאך עפעס? בעזר השם. בעזר השם וועט מען ממשיך זיין. נאך א מצוה, נישט דא נאך מצוה. זיין בשורות טובות, כל טוב.